Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king panalangin tamu deting makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Adolfo Garcia, Nida Dizon, Jemry Miles Dizon, Randy, Leslie, Carmelito, Lucina, Ando, and Josie Giao, Roniel, Ann, Sheena, Benji, Laika, Henry, Eric Pantig, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa, Jeremy, Tonton Torres, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Majel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Asmin and Bong Minabes, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Eronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Cheng Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Manuel, Epipania, Doc, Michael, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica, Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Juanito, Jaime, John, John, Jolie, Javier, David, Kennard and Ann King, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Victor and Bensi David, Eric Dutch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Irene Calma, Iris Mercene, Sel Gosyoko. Para king birthday da di Belencia Saplala, Nicasio Gueco, Cristina Portiabet and Segunda Ocampo, Trinidad Sunglao, Neni Calma, Virginia Manugid, Maria Gozum, Luisa Sunglao, Rica Regala, Luz Ocampo, Brenda Ocampo. Para king makapasabaling kayaduanan di Agnes Marcelino, Faith Celine and Leon Marcel Sumang, Katleya, Archie, Alan, Celi, Marcelino Pineda, Giao and David family, Abreta, Ralph and Raymar Manlutak, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Abner Eugene Gozum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Agnes David, George and Marilyn Hinco, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Junior, Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Roel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle, Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Udarbe, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Rizalin Venus, Nel, Arlene, and Perdy Nuki, Lita Manarang, Paul Albert, and Patricia Ann Parico. Para king malagwang kapaldanan di Belencia Saplala, Paul Castro, Isan and Jean Ocampo, Corazon Mauricio, Crisanto Taruk, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo David, Tess Baging, Jotan Tengco, Aida Misa, Romeo Cruz, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Colala, Gabriel Ragonesi, Rita Tiongco, Catalina David, Araceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Lucia Flores, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mizzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Edward Manlutak, Isagani Mercene, Among Rao. Para king kapayapan ding kaladua di Rita Esteban, Ricardo, Leonida Ocampo, Virgie Santos, Justiniano Junior, Angel, Lutgarda, Gertrude, Jeronimo, Corazon, Felixberto, Ronaldo, Herminia, Adolfo, Presentacion, Bonifacio, Edwin, Edeltrudes, Maxima, Alejandro, Engracia, Lucina, Adela, Lino Rivera, Artemio, Aquilina, Eduardo, Felisa, Brigida, Alberto, Paquito, Mateo, Maria, Segunda, Isidoro, Alfredo, Pablo, Francisco, Nicasio, Roberto, Lydia, Erlinda, Esteria, Aldrin, Benji, Boboy, Felix, Trining, Jenny, Nieves, Calma, Sunny, Odilon, Jimmy, Pedro, Pasencia, Luz, Mariano, Fernando, Crisia, Domingo, Sharon, Josefina, David, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Jose, Apolonia, Domingo, Raquel, Belen, Salvador, Orlando, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Berta, Marivic, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Catalina, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Orit Austin, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Job, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Cherry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Hangel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Doring Mendoza, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Florentina, David. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Ligtas na ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu, a paganaka kekatamu king turu nang Jesus, at ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie, o ining tatauling Domingo, bayu ing pamaitas na banua ning Ginu, bayu ya muli keng banua a penibatan na. At anting mamako, atin yang panabilin kareng kayang alagad, at atin ya namang pamana a lalakwan kareng kayang kaluguran. O reni ring kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa, sadya tala ring kekatang sarili, kapamilatan ning pamanyawad tamung lunus at pakalulu king Ibpa, karing pinandit mikasala ta keya, karing kapara tang tau, at maging karing kekatang mismung sarili. Na tamu sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ka Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angeles ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng tapat king amanu mu ning kekang Anak, ipagkalub me kekami ing Espiritu Santo, ban ipaganaka na kekami ing sablang sinabi na at depatan nang Jesus para kekami. Bustan mung ipaglualu na kami niting Espiritu Santo king sablang kaligaligan at keyalan tetagan, at dinan na keng sikanan lub mitalakad king Iglesia, busal ning kapayapan at kambe ning lugud a mitmung kapibabatan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibetan Judea, dinatang la karin Antioquia at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini. E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkunsisyun, antimo ing aduan ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maygit lang mekibadbaran at mekiyargu tungkul king pisasabian na iti. Inya mipakayari king i Pablo at i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem ban makakit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua kambe ning mabilug a iglesia, pikayari dang padalang mapilan kataung pekakatawan da a tuki kari Pablo at i Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad, ila pin di Judas a mayayaus a Barabas, ampon i Silas. Pepararare karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang kumusta karing sablang kapatad a lahing pagano a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan kataung ibat kekami keni Jerusalem. Detangan da kayu at ligalig da kayu't giluan a isip king karelang pamagsalita. Deti makanyan man, ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang yang kalabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at a Bernabe, a e pasayang king bie a susuyung ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu uli nita ri Judas at i Silas, a munye patutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburianan ning Espiritu Santo at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunin, labis karetang makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan e miyampang karing dios-diosan. E kayu mamangan daya, e kayu mamangan king karne da ring animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu king sablang manawang. Pangilan yu lan iti at e kayu milisya king matulid. Adios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Dalitan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning mapagmulala nang depatan king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na ning king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mipnung yang lugud ampon katapatan. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liban na ku ning Espiritu, at inatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Maslag ya iti pauli na ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino yang anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la reting pasbul ding lagyu da ring 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king dane amiyanan, at atlu king dane albugan. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning siudad, at makasulat la kareti ring lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero ilang pekatemplu ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ne ing siudad, uling ing ligaya ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ginu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ko reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganaka na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu. Ing kakung kapayapan babie ku kekayu. Kapayapan a e na kalupa ning babie ning yatu. E ko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot magbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kong tumula king munta ku king Ibpa. Uling ing Ibpa, maygit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari. Ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim kekongan pu. Sa wakas, meyari-yari rin ing panahon ning eleksyun. Meyari-yari rin ing panahon a mainge at magulung eleksyun. Menahimik mu rin. Metung a tula ku, uling pung ing kwartu ku seminaryu, medyu malapit ya king dalan. E ku no daramdaman ding mainge a campaign jingle da ring kekatang politiko. E ku naman pu sasabian na e ku la buri, pero potang aldo-aldo mong daramdaman, Lalangi ka utak. Sa wakas, menahimik mu rin. Memayapa kaya? Payapa na kaya? Tauling Domingo ning pamanyubling mebie ning Ginu. O ining tauling Domingo bayu ing Ascension Sunday, next Sunday. Nya, anti ya mong pengaring mabibina ing Ginu. Anti yang pengaring mabibina, manabilin ya, ampong lalakwanan na nong pamana ding alagad na. Nanu ing panabilin? O ita, kalino na king ebanghelyo. Pamintuan yu ing amanu ku nung kaluguran yu ku. E me balamu dimdam i ima mu, o kaya i apu mu, nung atin na ko mang ima o pengari, matua, mewala na bie. Pamintuan yu ing amanu ku nung kaluguran yu ku. Ing buri kung dinan pansin, aliwa ing panabilin, uling balu ta ne man ngan, pane tayang daramdaman. Mekad andyang e king Ginu, maski keng kareng kekatamung kaluguran a mabibina, pane dang panabilin, mikakalugud kayu. E yu paburen masisira ing kekong relasyun, e yu paburen deng pakakalulu yung kapatad, mikakalugud kayu. There's nothing new about that. Pero buri keng dinan pansin, itang pamana a lalakwanan ning Ginu. Ngana, ing kapayapan ku, lalakwan ku kekayu. Ing kapayapan ku, yang babie ku kekayu. Kutang, nanu yang klasing kapayapan iti? Kapayapan yang kalupa ning panamdaman ta ngeni, tahimik, ala nang mibubungil, ala nang makaing mipapate, ala nang mipanyira, kapayapan yang ala nang gulu ampong gera, kapayapan yang ala nang kainge. Mekad, nung makanyan ing intindi mu king kapayapan, o yan ing kapayapan a babie na ning yatu. Potang alang gera, alang gulu, alang kainge, payapa. Well, tutu naman, payapa ing, malyari meng lawen payapa yan. Pero, e ya makanyang klasing kapayapan ing amanuanan ning Ginu. Aintindian taya mu pu, nung nanu yang klasing kapayapan a iti, nung aintindian taya itang ausan dang the Jewish Shalom. Shalom. E ya bayung amanu, dimdam ta ne ini. Pero ing amanu tang kapayapan, e ya tugmang-tugma keng amanung shalom. Uling mas malalam ya iting amanung Hudyu, ing kapayapan, shalom, a amanuanan ning Ginu, kapayapan yang potang mesalese no ring balang relasyun. Kapayapan yang buu. In short, ngana ning metung a talasulat, this kind of peace means wholeness and fullness. Kapayapan yang buu. E uling tahimik, payapa na, balu tamu pu yan. E uling tinuknang lang mipangulisak deng miasawa, e no mipapate. E uling tinuknang ing kainge king politika, mesalese na ing sabla, ali. Peace, ing amanuan nang kapayapan ning Ginu, is fullness, ganap, buu a kapayapan. Keni ya masanting ing kabaldugan a binye nang San Agustin, ngana pung makanyan, peace, true peace, is the serenity of mind, simplicity of the heart, and tranquility of the soul. Serenity of the mind, simplicity of the heart, and tranquility of the soul. Makananu tayang intindian ta keng simpli tamung pamanintindi. Serenity of the mind, kapayapan king pamisip. Makananu ka mapapayapa potang dakal ka problemang isipan? Makananu ka maging payapa nung asna kang karakal pigaganakan king bie? Ing taung tatanggap king kapayapan na ning Ginu. Tau yang agyu nang ipanibala king Dios ing dakal a bage ing ala naman king kontrol na. Dakal a bage king bie, wa, pwede tang planuan, pwede tang pakilaban, pwede tang pakipate. Pero mas dakal ing bage king bie ing ala karing gamat mu. When these things happen, mekad buri mu matuling, ing milyari maputi, mekad e mu aintindian o bat milyari. Magulu ka pamisip. Ing taung payapa, agyu nang ipanibala king Dios itang bageng ala na king gamat na. The things that are beyond our control. Potang e la metupad ding planu mu, agyu mung ipanibala king Ginu. Nya ing taung payapa, e masyadung migaganaka. Bakit? Uling anggang makananu mu isipan ing daratang, atin at ating malyari king bie, ala king planu mu. That's serenity of the mind. Buri meng magpayapa ing isip mu, mabiasa kang panibala mu king Ginu ing e mu kontroladu. Simplicity of the heart. Potang biasa kang saya karing bage atin na ka. King simpling amanu, potang biasa kang makontento keng atin ka. Ing taung payapa, tau yang e mapanintun. E mapanintun ketang kareng bage-bage king bie, lalu na buri mu ing pekamasanting, ing mumunang dili, buri mu atyu ngang keka. E ka maging masaya nung makanyan ka. Bakit? Uling e mu ngan akwa ing anggang buri mu. Katutuan ya yan king bie. You cannot have everything in life. Nung e me agyung tanggapan ing katutuan a yan, e ka maging payapa king bie. Simplicity of the heart means, king intindi ku, learning to be grateful with what you have. Nung nanung atin ka ngeni, maging payapa ka nung agyu mung maging masaya king atin ka ngeni, king atyu na ngeni. Move on karing bage milyari na, karing bage masakit a milyari king milabas. E ka mapanintun. Maging payapa ka. Ing katataulian, tranquility of the soul, nganang San Agustin. Nanung intindi ku kanini? Potang ala na kang sisipitan king konsensya mu. Potang ala na kang sisipitan king milabas keka. Antiman kabayat ing agawa mung e masanting king milabas, nung agyu meng panupaya ing sarili mu, panupaya ring kapara mung tau, maging payapa ka. Minsan, atin linapit kanaku, kukumpisal na, miglaglag ya kanu. Siguru atyu ne keng mga 40s. Gewa na ini inyang 20 anyos ya pa, in her 20s. And then ngaku kaya, pilang beses yu na pung kinumpisal ini? Amo, anggat na mu pu mangumpisal ku, kukumpisal ku pu, ngana. Ay, bakit pu, ngaku, e yu wari paniwalan na mipatawaran na kayu ketang mumunang kinumpisal yu? Balu pu, amo, ngana, o ba't e ku pu panamdaman mipatawaran na ku, ngana. Nya balang pung mangumpisal ku, kukumpisal ku pu ini. Ngaku kaya, potang alang nya e mu panamdaman mipatawaran ka, e uling e na ka pin petawaran ning Dios. Nune uling e mu apatawad ing sarili mu. Ing pangadi mu, aliwa itang patawaran na ka ning Dios king kumpisal a ini. Ing pangadi mu, yapin itang sana apatawad me ing sarili mu. Makanyan ka maging payapa king bie, potang agyu meng panupaya ing kekang sarili karing kamalian a agawa mu. Potang agyu mung panupaya ing kamalian da ring kapara mung tau. Potang ala kang sisipitan king kekang konsensya, maging payapa ka. O yan, ing shalom ning Ginu. Ing kapayapan a kompletu at ganap. E ya mu kabud kapayapan a alang gulu, alang kainge, alang pate. Kapayapan king pamisip, king pilubluban, king kaladua. O yan ing pamana a lalakwan na ning Ginu, ing Dios a sinubling mebie. E mu karing alagad na kanita, nune pati kekatamu ngeni, lalung-lalu na king kekatang panahun. Ing kapayapan ku, pabie ku kekayu, ngana ning Ginu. Kutang, tanggapan me ing kapayapan a yan. Makasadya meng tanggapan ing kayang pamana a lalakwan. Amen. Talakad tamu at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Miyagyag kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban pisanmetung na katamu at ing yatu king keyang kapayapan at lugud. Nga tamung sumabi, Ginu, mamale ka kekami. Ulitan taya pu. Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan at pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianong milibayan amanu, e re sana titiwalag ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban mikatetagan tamung maging tapat king Kaduang Konsehu Vatikano at makumberti king keyang Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding maliligalig at tatakut, manakit lang kapayapan king ebanghelyu na ning Ginu, at mika kamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding alagad ning Ginu ngeni, e re sa isakwil ing Espiritu, nune bagkus akilala reng magobra king yatu at king Iglesia ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Yabe tala karing kekatang panalangin ding bansa a alang kapayapan ngeni, uli na ning gera, uli na ning pulitika, uli na ning e pamikaintindi at pamisagsagan. Pangadi tala naman ding taung at pamilyang alang kapayapan. Kapayapan pamisip, pilubluban at kaladua. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Itubud me ing kekang Espiritu at pakit me kekami ing Ibpa. Maging Ginu ra ka sana, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting ain at kekaming panalangin, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tam. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Pakiramdaman mu la naman pu ding panalangin da ring kekang anak a inaus mung marap keka ngeni kaniting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Dakal a taung mangailangan kapayapan king panaun a iti. Dakal a pamilyang mawa king kapayapan king panaun a iti. Anyawaran tamu iting kapayapan a babie at lalakwan na ning Ginu a sinubling mebie kekatamu, king panalangin tiru na mismu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. O, imbes na kapayapan ing gamitan tang amanu, shalom. Ing kapayapan a buu, ing kapayapan a ganap. Pasa taya, idake taya ing shalom ning Ginu tang Jesucristo king balang metung. Shalom kekayu ngan pu. It is known that this body and blood of Christ brings salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing sinubling mebie Ginu, ing prinsipi ning kapayapan. Mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Intam. O Dios a Ibpa mi, ika at ing Anak mu, i Jesus, mamale kayu karing tutupad king keyang amanu. Pisyag ne kekami ngeni keti, at iti paniwalan mi ya at kaluguran. Patutuanan mi ya karing bie mi, kapamilatan ning upaya ning tinape ning bie. At nung iting amanu kalingwan mi ya, bustan mung ipaganaka ne kekami ning kekang Espiritu, at ituru na keng misane kaniting mitmung tula. Bustan mung iting amanu at ing lugud mu, iyatad da kekami ing kekang kapayapan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Shalom. Kapayapan a ganap. Kapayapan a kompleto. Yan ing pamana ning sinubling mebie Ginu kekatamu. Matula taya sanang pasulungan king bie tamu aldo-aldo, lalung-lalu na kaniting panaun. Kapayapan pamisip, pilubluban at kaladua. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yang buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu sinabi na kekatamu ngeni, ding malugud kanaku, tuparan de ing amanu ku. Ngaku wari, isane ro ding amanu ku, pagkapilitan dang mie, antimo nung makananu kung mibie-bie. Mananasanang ing Espiritu Santo patnubayan na kayu, ban saupan mibie-bie agpang king ebanghelyu ning Ginu. At ing mayupayang Dios bendisyunan na kayu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu king kapayapan ning kekatang sinubling mebie Ginu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.